Амш иалагӡан амаининг фермақәа ахьықәгылоу ф-обиектк ирҭаан. Урҭ рахьтә обиектқәа ҩба рҿы азакәан аилагара аҭыԥ аман. Абри ижәбо абетон зауад Гагра раион Алаҳаӡы ақыҭа иаҵанакуеит. Араҟа 300 маининг машьына рҟынӡа иқәгылоуп. Ҳтәыла аекономикатә шәарҭадаразы аусбарҭа аусзуҩцәа 15 мш раԥхьа обиект иаҭааны аусура ааныркылахьан, аха аԥшәма уи агәхьаа мкыкәа амашьынақәа ҩаԥхьа иаҿеикит. Ҳара уажәы иара атрансформатор ахаҭа иқәганы иҳазгаӡом, избанзар Гагратәи афымцамч аусзуҩцәа ирымаӡам, атехникала еиқәшәаӡам, иара мегаваттк ицо атрансформатор шьҭыхны ииаргарц азыҳәан. Убри аҟынтә уажәы ацәаҳәақәа хаҳҵоит, анаҩсан Аҟәантәи иаашьҭхоит амашьына, Амшын Еиқәа афымцамч аҟынтәи уи арантәи ииаган уахьҟа иргылеит. Очамчыра араион аума, Гәылрыԥшь араион аума, ҳара абас ҳамҳәырқәа аамхны ҿыцны атрансформатор ферма аусура ианалагалак, ҳнеины атрансформаторқәа рымхны иганы афымцамч ахьы ииаган убрахь иҳаргылоит. Амшын Еиқәа афымцамч Гагратәи аҟәшахьы аҭел иасит атехника ҷыда ааганы абарҭ ацәаҳәақәа ахырҵәаразы. Ари Пицунда ақалақь аҿы иҟоу даҽа обиектуп. Ашҭаҿы аусзуҩцәа аус руеит, изҿыз ҳарымҳәеит, аха еилукаартә иҟан амашьынақәа реибыҭара ишаҿыз. Ахыбра ҷыдаҿы аферма ықәгылоуп, излаҳарҳәаз ала, 600 рҿынӡа ыҟоуп, аха ҳара урҭ рыԥхьаӡара ҳаламгеит, аԥшәма акамераҿы ацәажәара иҭахымхеит. Аха хаҭалатәи ҳаицәажәараҿы имӡакәа иҳәеит амашьынақәа рыхәҭак зны-зынла аус шадыруа. Аԥшәма игәаанагарала, аферма аус арура азин имоуп, иқәиргылеит ихатә ԥарала 16 мегаватт аазышьҭуа атрансформатор. Урҭ рахьтә 10 мегаваттк анхацәа иреиҭоит, 6 мегаваттк афермақәа русуразы ихы иаирхәоит. Убри аан, еицырзеиԥшу афымца ихшага аҟынтәи афымца цәаҳәақәа атрансформатор ахь ишнеиуа атәы зегьы еилаҳкаауеит. Азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа амҳәыр аарханы аферма аусура ааныркылеит. Аха иҟоуп згәылацәа ирызхәыцны азакәан иқәныҟәо аԥшәмацәагьы. Ари Пицундантәи аҳәынҭқарратә чазырҭатә хыброуп, аихагылақәа руак аҿы амаинингқәа ықәгылоуп. Аԥсны азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа ашықәс ҿыц аламҭалаз, ԥхынҷкәын 16 рзы ари обиект иаҭаахьан. Амашьынақәа русура аанкыланы иаҿыхны амҳәыр аарханы ицахьан. Иахьа иҿыцны иаҭааит иҟоу гәарҭарц, ашә аркын. Анаҩсан аԥшәма дааины ашә рзааиртит аекономикатә шәарҭадаразы аҟәша аусзуҩцәа. Аферма иаархаз амҳәыр кьыс амамкәа иҟан. Зегьы аҭыԥ аҟны иҟоуп, анаҩсан ҳара ҳамҳәырқәа рнаҩсангьы ара иҟоуп еиҭах Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа иадырҵаз амҳәырқәа. Аферма аусура иацнаҵаӡом, ишаҳбаз еиԥш, иахьатәи амшала ишыҟац иаанхеит ҳанцаз анаҩс. Азакәан еиларымкит ҳазҭааз егьырҭ обиектқәагьы. Пицундантәи абетон зауад аҿы ԥхынҷкәын 22 рзы идырцәахьан, ара иқәгылоуп 300 ферма рҟынӡа, иахьагьы аус руӡом. Аферма аусура иацнамҵаӡеит, уи иҿырԥшыгоуп ҳәа уҳәаргьы алшозар ҟалап, избанзар ҳара иаҟаҳҵаз аусмҩаԥгатәқәа ҽакала дара аԥшәмацәагьы азымныҟәаӡеит, аферма аусура аанкылоуп. Даҽа џьарала иаԥушьыргьы, аелектрикцәа ишырҳәо ала, уи ҟалашьа амаӡам, избанзар хыхьынтәи иаауа ацәаҳәа 10 000 вольт аазго, уи аподстанциа аҟны иаҿыхтәуп, аподстанциа аҟны аҿыхшьа ыҟаӡам, иара афымца лашара аусзуҩцәа ирзымдырӡакәа. Анаҩсан ҳазҭааз хаҭалатәи ҩнуп. Аҩны ашьҭахь ахыбра ҿыц ҟаҵаны аферма ҩнагылоуп. Уи азааигәа афымца ихшага ыҟоуп, аха араҟагьы 15 мшҟа ҵуеит Амшын Еиқәа афымцамч Гагратәи аҟәша аусзуҩцәа ацәаҳәақәа аҿырхижьҭеи. Иахьаҿырхыз аӡәгьы даламкьысит, адгьыл аҿы ишьҭоуп. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аекономикатә шәарҭадара аҟәша аусзуҩцәа Пицундантәи рымҩа хан Гаграҟа, егьырҭ обиектқәа рахь. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра.